Oyentes, a continuacion 100.9 Hits 100 hunto cu Subway y tambe Smith Dorlas. Hunto cu Botana Aruba tin un Subway cerca di bo pa bo delicioso Subway nan y tambe e sop, entre otro sopi di broccoli y mucho mas. Awe nos tin hunto cu nos e presidente di San Nicolas Business Association, señor Errol de Freitas. Na caminda pa un actividad, by the way, ta hopi actividad tin na San Nicolas pasobra eh, entre otro tin actividad di Jazz Expo tambe, cual ta bay ta mañan na Nicolas Tour, pero nos ta papia djesei djis aki rato. Señor de Freitas, bon dia, bon bini. Bon dia, bon dia, señor Albert Cruz. Danki pa e oportunidad. Danki ku nos semper por konta ku no solamente bo emisora, pero e kalidat di informashon ku manera ku ta wòrdu distribuí, nos ta apresiá esei un mundo. Masha danki, Errol. Awe nos ta papia un poco ariba e boso planesnan, especialmente pa presenta pa e siguiente gobierno. Mi ta comprende boso ta bay tin un town hall meeting tambe, pero prome que esey awor e importante e noticia di awe y den e dianan aki ta e ultimo desaroyonan di instabilidad di economia mundial cu ta bay afecta, entre otro, ya caba wordo informa turismo a cuminsa baha. AHATA a informá un ratu pasá, konfirmá den sala di Staten ayera i dos kos, turismo a baha un poko, no ta no sa kuantu mas e por bai baha, pero preisnan internashonal di produkto general tambe di konosé oumento i kuminda i bebida por subi algun por siento, kisas dos, 2.8. Kon bo ta opservando e desaroyonan aki? Wak, Andre, si bo ripará fe dia ku presidente merikano Trump a sinta, el a kuminsá, el a kuminsá tin, el a kuminsá su kambionan interno. Ya, e manera nan, nan ta drechando nan situashon interno pasobra ku kiko a pasa, nan ta ta eksportando tur kos pa wòrdu, pa wòrdu hasi via China anto merkadonan ku ta mas barata. Aktualmente, Merka a kuminsá feel the pinch pasobra e merikano mes no ta hañando quote unquote su fair share. Kiko ta pasando awo? Uh, paisnan manera China ku India ta asina, ta asina grandi ora, ora bin na produkshon ku si, si Merka ta lo ta un afect, lo, lo tin su efektonan, pero tin hopi otro merkadonan awendia den mundo kaminda e, e produktonan di China ta, ta popular. Esei ta un, ke men, ami ta kere ku Merka ta reinventando nan mes. Bèrdat, nos ta depende di Merka pa, pa turismo. Ya, nan a skohe nos. Tempo nan a skohe nos pa pone refineria i nan tambe a skohe nos pa nan safe haven di turismo. Awor e manera ama traha den turismo pa komo shete aña. Ya, anto un di e konan ku mi ta riparando ku e e merkado ku nos ta eksplotando keto bai ta Eastern Coast, East Coast United States, ku ta atraktivo pero tin otro partinan tambe. Nos tin un sobre, we, nos a overbelast den nos turismo. Ke ami no ta muchu worried ku e numbers. Eh, pasobra e hendenan ku tin sèn lo haña nan kaminda pa bin Aruba tòg. Ke men bo ta muchu preokupá ku un bahada den turismo Aruba por rebound lihé di esei? Bo sa ami no ta ni de, bo sa e ta bon pa tin ojo, e ta bon pa ta careful, pero ami ta kere ku ku bo sa full throttle, bo sa, den sentido di mi ta sigur no nos no lokual nos tin i nos ta perdiendo ta e herensia di nos hendenan ku mester ta bek den e negoshi pasobra hopi di e supervisory jobsnan einan den turismo niun di nan ta den man di yu di tera. Anto kiko nos ta ta nos ta ta famoso p'e ta nos ta un safe destination. Anywhere you cut it, anywhere you go. Anos a biaha full Caribe en den otro paisnan where the safety of our island is still gonna protect us. Ya. Ayer mi ta ta papia ku un taxista, anteayer, sorry. Un taxista bisa mi ya tin Canadesnan cu no tabata planea pa bin Aruba, famia grandi, nan a cambia di idea despues cu anyway Trump a ofende nan, ay by the way president di Ca prome minister di Canada cu ta Carney a gana eleccion na Canada y esey ke men cu Canada ta bay sigui pa no coopera cu of combati e influencia di Donald Trump y pa sigui pa mantene autonomia di Canada. Pero e hecho ta cu mas Canades ta biniendo Aruba, nan a cambia nan plan di vakantie y bin nos isla. Esey ta un bon señal. Well, locual mi ta haña cu. Di locual bo tabata bisa, no? Sí, locual mi ta haña ta bon ta wak. Bo ta weta cu Ronel a haci un par di bon decision. Pasobra e ta bon ora ora bo ta posiciona bo mes caminda bo tin e Latin countries, ya, di Sur America. Ku bo por dependé riba nan, no, nan tin nan season, pero bo por dependé riba nan, pero un desaroyo nobo kompleto di Europa. Tin hendenan ta biniendo masha hopi mes di Aruba. E úniko diferensia ta, nos no ta ainda full organic pa no, pa lokual. Nan ta busca, nan ta full diferente for e turista americano y lo cual ta organic. Ami ta sinti cu e oportunidad ta ey, pasobra wak, pabou di brug ta overdeveloped, manera bo sa, Pluimpje, bo sa, pero pariba Full, di full, full, ja. pariba di brug, right, cu e last frontier, nos tin chance di do it right. Nos tin chance di por la, por, con vista, tin e party pa e local, pa Rubiano, right? Na mi bisa asina, no? Of e Rubiano nobo, pero anos tambe tin lugar pa desaroya organicamente. Anto, esey ta lo cual nos ta bezig cu actualmente. Nos no ta into brand restaurants. Nos ta in the mom and pop stores. Nos ta, osea, op een gegeven moment, bo e cadenanan di coffee, e ta great. Nos tin caminda pa nan ariba, mystery nan, pero anos kier duna bo un taste di Aruba. Ami semper a bisa, e turista no solamente ta bin Aruba pa nos perfeccion, nan ta bin pa nos imperfeccion, pa nan con comporta un burico. Ja. Pero con San Nicolas Business Association por evita cu San Nicolas y su areanan rond natural y Baby Beach no ta wordo satura manera pabou, imagina bo pabou, den zona di turismo baña asina, ni lugar parkeer, señor de Freitas, tin derecho mas autonan ta manera si bo pasa dilanti e hotelnan grandi, autonan ta drenta mondi pa parkeer, dus den mangelnan bo ta mira un situacion hopi slordig, pero Aruba a satura e parti pabou. Ainda falta dos hotel cu nos ta spera no bin, un na Eagle Beach di 400 camber y un otro mas banda di Arashi nan ke pone. Hecho ta cu Aruba parti pabou bira hopi desagradabel experiencia. Tin hende ta bisa cu el a pasa e piek di tolerancia, otro ta bisa nos ta net na tempo pa break awo, pero con San Nicolas Business por yuda pa esaki no pasa pariba di brug. Well, nos tin un four-part plan, ja, cu ta papiando di e ciudad e districto di San Nicolas. Nos tin un cu ta con nos ta weita Colony, Cerro Colorado. Nos tin un plan completo, pa lo cual ta manera anos ta weita e terenonan di refineria. Y despues nos tin un otro plan cu ta desaroyonan cu ta interesante. Pasobra op een gegeven moment, pa e turista bin, it's about time cu nos por echt enjoy un Carnival Museum. E ta echt time cu nos por tin un Caribbean Museum, caminda nan ta weta con nos ta fit den Caribe y despues cu door cu nos ta tin e refineria cu no lo bolbe den su manera ey mas, nos tin suficiente pa turistanan por bin enjoy di toenmalige refineria. Kiermen, bo tin, nan ta yama nan tourist traps, pero bo ta weta cu ta bay tin camindanan pa turista bin. Anto esey nos ta planeando riba dje. Lo cual ta e desaroyo di San Nicolas, nos a sinta ongeveer un 5 luna trahando riba esaki, awor ta cla, nos a duna e formadornan un draft, cu intencion cu nos ta bin back. Djabierna, mainta di 9 or pa 11 or, nos tin un members meeting pa nos informa nan, duna un pen cora pa bisa nan Djabierna bo boso tin Djabierna dia reunion? 2 di mei, 9 or pa 11 or, e ta riba nos page, nos bay ta el bo sa, nos bay ta Reunion general esaki ta? Un reunion general pa miembronan. Right, miembronan y new members nan, ja, nos ta habri pa nan bin weita. Nos bay ta poniendo un riba screen, nos tin tur e profesionalnan presente pa contesta tur pregunta, anto pa weita kiko nan gusta, kiko nan no ta gusta, kiko nan ke pa cambia. E momento pa haci. E mesun anochi, 7 or, nos bay tin un town hall meeting cu e comunidad di San Nicolas. Bin, bin San Nicolas, come and see for yourselves and question and ask questions, and if you need something that we need to change, we will change. No ta problema, pasobra idea ta pa Prome cu boso presenta e puntonan aki na gobierno nobo. Si, e idea ta cu djaluna mainta, si ta spera cu tin gobernantenan scucha, djaluna mainta nos ta bay pidi gobierno un audiencia, vamos a por ta djamars tambe, pero audiencia pa nos entrega e pakete aki cu ta ongeveer 30 punto, right? Anto 30 punto doable. Tur nan ta doable, tur nan ta low hanging fruits, inmediato, cu por protege e parti di nos isla pa keep it cultural, pa mantene e heritage, bo sa? Nos echt ke mantene esey. Anto di mesma manera, e ta bay ta algo completo cu nos identifica revenue centers. Nos identifica tur e diferente aspectonan di lo cual nos ta haya cu gobierno tin tur e oportunidad. Pa honra nos, e idea tambe ta pa pidi nan pa nos pensa un fecha pa nos tin un ministerraad ku di kustumber nos a spera atrobe di por hasié na Culture Café, kaminda nos lo tin e oportunidat pa trese nos puntonan dilanti, anto awoki nan ta bai ta endorsed pasobra bo ta weta ku nos pueblo tambe, nos komunidat di pariba tambe ta parti di dje. Ya. E awor nos a papia di djele Saturashon ya mi ama mira un potret y abo por wak tur dia e baby beach ya con su situacion ta ora cu localnan tin un tiki chance pa yega na e beach pero bishitantenan tambe e lugar ta hopi yen ma wak e fotonan mi ta kere bo tambe con ta bay haci evita ke ta bira pio pasobra bo tin un hotel cu no habri ainda y cu ta e secrets y ora cu e habri e volume di cantidad di hendenan aunke nan tin un bunita piscinanan m'a mira e potretnan ta un bunita proyecto y m'a apoye tambe boso accion di firma m'a bay ariba hunto cu dal un enk riba e papel pero con bo ta bay haci cu e lugar ta balansa bo tin un beach eynan cu ya e tempo cu no no tin tur e cantidad di hende ey ta un experiencia bunita pero e ta manera ke ta awor aki. Ami ta bai tur siman, tur djadumingo of djasabra mi ta por lo menos dos ora, dos ora y mei, bo tin hende, berdad. E problema cu nos tin ta cu e tour, e tour operators nan, ya, nan ta, nan ta cuminsando, nan ta pushando, nan ta pushando tournan den Colony, anto eynan bo ta haña hoge bezetting e riba nan. Eynan nan ta bin, nan ta explora, exploata e riba nan, anto despues cinco di atardi nan pick up nan hendenan hiba nan bek abou. Ami, ami personalmente tin un poco problema cu esey, pero prome laga mi bay back y bisa Maar is het crowd management? Eh, sí, pasobra cu op gegeven moment, uh, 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 no ta por nada, maar mi na primer lugar cu hende no ta gusta, quizás algun hende no lo gusta tende, no ta por nada cu ta, cu ta tin un gate einan. Pero mescos cu na Tierra del Sol, nan no por stroba un hende di drenta Tierra del Sol, tan, tan main cu nan, cu nan club, cu nan, um, cu e club di di e golf club of cu e restaurant abri pero si bo kier drenta si bo kier drenta despues di diesun ora anochi bo tin cu ta bishitando un hende anto e problema ta ban bai bek riba e tour operators nan nan ta yega einana nan ta baha bai pasobra cu e hendenan ni ta disfruta di di locual ta San Nicolas anochi nos tin varios restaurant cu nan por bai come Anto esei ta algo ku aktualmente nan ta nan ta pushando, nan ta bendiendo turnan pa enanan i tambe ta ser bisa, anto mi tin prueba di esei, anto e ta negativo. Osea, you need to go to Baby Beach, oh, it's it's heaven. But you need to go, you need to come back before the sun goes down because it can get pretty dangerous. Awor, ami no konosé ku mi ta bibando riba un isla dangerous. Yeah. Mi ta haña ku nos tin ku gewoon bira mas consequent i e ta yega un momento ku kisas pa mantené e beachnan manera nos ke, kisas e, e, e tour operatorsnan tin bai paga un fee. Ja. E ta kono si? Pero bo bisa un kos hopi importante ki Errol, mi ta kòrda mi tata bai Kòrsou hopi tempu pasá, Barbara Beach. Korekto. Nan ta kontrolá e kantidat di hende ku ta bai paden. Dado momento bisa bo sòri lugá ta yen, bon pa drenta. Gewoon, dado momento bo a bisa un kos importante, kisas nos mester kuminsá manehá E hendenan di nos, bo por bisa ku eksperiencia di e produkto Aruba ku ta stima Aruba, ku ta para na porta i ku ta bisa tende lugar ta yen. Ora ku bo por dal un ròntje bai otro bichinan, pero a tin Rogers bichinan pa bo kuminsá manehá e públiko pa e keda un bon eksperiencia. Algo ku nos tin ku siña hasi na Aruba. Lokual nos a traha, nos a tuma lokual nos ta yama e isla memei. Ya, nos a tuma e isla memei i i nos a nos a hasi un design e nan totally eco-friendly teniendo cuenta ku e medioambientalistanan ku nos a usa un kantidat di djeshete container. Kaminda bo ta weita ku ku um, bo lo weita ku uh, bo tin shete north side i bo tin dies ku ta kore. Kiko esei ta hasi? All of a sudden bo tin ocho pa dies stands, right? Di binti pia bo no mester di nada mas. Ke men bo tin un food court einanan. Nos a ubiká lugá pa e, e restaurant ku ta einanan pa añas, pa e tambe por ubiká einanan, pasobra ta yega e punto ku, ku nos no tin beach. Right? Esei ta un problema ku mi ta spera ku lo yega na komprenshon pasobra e ta bas, e ta hasta bai enhance tur hende su negoshi. Por tin otro problema ku tu, uh, uh, nos mester hasi e beachnan limpi. Bo sa e parti west di Baby Beach e mester di tratamento. Nan tin ku bai pone santo pa amplia e beach ei. Yeah. E Santana pa Cachó, it has to be gone. A nos a bai einan nan tres bia ku Tele Aruba, ma ma bishita DVG ku no tal sa. Di kiko mi tabata papiando? No a sali na nada. Anto, si, no, no, mi ta bisa manera ta, anto mi ta papiando ku... Wara, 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 wara. Ken ba bisa no tabata sa di kiko DVG? DVG, eh, eh, mi ta yama na nomber. Eh. Dr. Salazar. Ma Yeah. siendo kune ku un, un legal representative, i nan a bisa mi no, nan no haya nada oficial. Mi ke men ora kos ta bon pa nan, pa nan bati riba cierto konan si, nan ta sali p'esei, pero nan no ta sali p'e konan importante. Anto esei ta mi problema ku ambientalistanan. Bo sa, ora, ora bes bo ta deal ku ambiente, o medio ambiente, Ja. bo tin ku wak e ko uh, uh, manera ta. Por ehempel, e, e, e kaya ku tin ku bai pa Secrets, right? Si bo bai riba Google, anto bo midi e efecto di e pida kaya ku ta bin stret abou pa e hotel einanan, anto esun ku nan ta pone ku ta service road, e ta kuater biaha mas grandi. Anto esei ta daña me, medio ambiente pasobra esei ta un service road. Pero nan ta bisa mi no, esaki ta un short, esaki ta un short solution. Kua, pa kua San Nicolas a, boso asosiashon a apoyá? E kamin di santo hasi asfalto òf renobá e kamin di asfalto ku ta tin kaba? Bahando, bahando for di Selo Colebra bai stret abou e ta menos di un kilometer pa bo yega Secrets. Si bo bai subi e caminda pa bai uh, uh, Punta Basora, pa bai Cerro, eh, eh, Cerro Colorado, e heuvel, bo te bira rechts, den 25 meter, anto bo tin bole bira rechts, e caminda inana pa bo yega ta un eternidad. Anto bo por wak, no tuma mi palabra pe, Ja, bai okay. na Google Earth, bo ta wak, pero nan bisa ya e ta existi. Bo sa, anto, sete problema ku nos tin. Nos no sa ayera ku e hotel ta bin. E kaminda ki por awor a traha dia bieu kaba. Tin hende ku a bin keha mi, no, pero e trucknan lo a destruí e e e kayanan. Bo ta si bo traha un bon kaya, nada no por destruí. Wak e kayanan den den Colony, tur ta bon, nan ta ochenta aña, nobenta aña bieu. Kalidat. Si, e e e Traha pa lago. Si, E bo sa. refineria tempo ei. Ja. Pero e e e e wak mi no nos tin manera ami nos a komporta un stigma, laga mi yama e kos ki na San Nicolas. Mi ta bisa kinane den bo programa di kon tur kos ta asina difícil pa San Nicolas. Pa haña un hotel ta difícil, pa haña un karetera, mi ke men ta medio medioambientalista ta einanan so nan ta. Dikon nunka no no bo ta bo yegi tene un problema pa bou di bloke eksepshon di e e e Ja. e ultimamente e embassy ku e mucha na ku ta subi a mata na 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 uh, St. Regis. Nunka bo ta na tur kos ta smooth kinanan so bo tin ku warda nan ta defer bo tin ku bringa bo tin ku tene kuenta It, it's tough. Aki rato nos ta bek ku señor Errol de Freitas. San Nicolas Business Association ta preparando nan reunion general djabièrnè awor ku tur miembro i despues nan ta sali pa gobièrnu ku e agenda di San Nicolas Business Association pa nan prioridatnan pa e siguiente kuater añanan. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai. Un te exótico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or di atardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or di atardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Purba bo tambe e trend nobo di momento, Kombucha di Granny Matis. Nan ta refrescante y e sabor ta unico, produci y embotella den forma artesanal aki na Aruba mes. Kombucha di Granny Mattis ta rico na probiotico, cual ta bacterianan amigabel cu ta yuda bo mantene bo stoma bon di salud. Nan ta kontené antioksidantenan bioaktivo ku ta oumentá ku e fermentashon i ta kombatí radikalnan liber dañino. Tambe e ta bon pa bo higra pa motibu di su propiedatnan ku ta yuda purifiká. Kombucha ta un bebida alternativa no alkohóliko debí na su grado mínimo bou di 0,5%. Di sabornan manera berries, hibiscus, apple cinnamon, ginger lemon, ginger cayenne, I e original di te preto of sencha matcha. Bo por haya e kombuchanan di Granny Mattis den supermerkadonan Makro San Nicolas, C-Mart, Ling and Sons, Do It Center i den cafés. Pa mas informashon bishita e website mattisdrinks dot com. Aruba tin un tienda di regalo úniko, esei ta Noel Gift ku ta situá den Avenida Milio Cruz ocho. Nos ta invitá pueblo di Aruba pa pasa i sera konosí ku nos i nos lo yuda bo skor ku bo regalo, sea ta pa famia, pareha, amistat, kolega, profeshon, kasamento, aniversario, nasemento di baby, retirement, etc. Etc. For all seasons, all reasons, Noel Gift and Home Utensils. Habrí di djaluna pa djabierna di nuebor di mainta te ku djesdosor i mei di merdia i di dosor di merdia te ku seisor djatardi i djasabra di nuebor di mainta non-stop te ku seisor djatardi. Continuando nos conversacion cu señor De Freitas, cortico señor De Freitas, prome que nos bai na e preguntanan di comunidad y loke mi ke puntra bo tocante e hotelnan. Pues e caminda que a wordo aproba pa yega na Secrets Hotel ta un caminda mas invasivo den naturalesa, mas leu, mas largo, en bes di un caminda mas cortico y menos invasivo den natuur? Absolutamente. Cualkier persona cu tin Google. Absolutamente kico? Absolutamente cu, si, si. Si. Un caminda mas largo a wordo aproba? Como tres, como tres pia mas largo. Wow. Wa, bo ta baha eigenlijk e plan, e plan di DOW original ta, pa baha for di caminda hospital ta, de caminda ei, dreche baha straight, straight bai abou, no tin casi nada, nan a bisa cu tin, nos tin protege bushi. Pero mi no ke drenta den kiko nos tin ku protegé of no. Pero bo tin un kilo, un kilometer einanan, menos di un kilometer bo por yega Secrets y cualkier otro desaroyo. Anto esun ta bayendo ariba, bira, birando bin abou, anto bo ta bo sina just subi wak kon largo e kaminda ta bai ta pa bo yega. Pero bo ke men pa tres bushi nan a tuma e desishon e hale? Tres bushi. Oh my goodness. E kona ki ta pasa na Aruba awendia asina ki. Osa, e, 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 mi, mi, mi ta kere, mi ta kere, bosa, ku tur respet na medioambientalista, mi tin respet pa nan, right? Ja. Pasobra mi tambe ta kere den dje, pero ora bo tin ku hasi un desishon, kaminda e, e ta, e ta bai ta of ami, of e ta bai ta e shoko. Osa, pa kome, right? Anto nos ta weita kamindanan rond di Aruba ku desishonnan ta wòrdu tumá, ya, ku no ta, ku no ta bon pa nos medio ambiente. Niun hende no ta weita e ploegennan ku ta sali di Serlimar, ku ta sali di DOW, kon nan ta masakrá e matanan kanti kaminda. Tin un manera di kòrta un mata pa e mata no muri. Ja. Bo sa, ami no, ami no ta un especialista, pero bo, bo, no, e ta konan ku nos ta weita. Bo sa, no, nos Eigenlijk, planning. mi, op, mi, mi ta kere comunidad su opinion tambe ta San Nicolas Business Association mester haya un, un voz mas fuerte na mesa, ho- pero bosonan tambe mester tin, por ehempel, algun profesional hunto cu bo pa have your say at the table pa e desaroyo di San Nicolas. Y nan no por Pone boso zomaar riba kapstok of riba shelf ke men bo sa pa boso boso prioridadnan tin of boso punto di bista ta mas wordo konsiderá seriamente. Wak, bo sa nos ta papia no solamente den colonynan, nos por baha bin Aldrich, anto manera bo ta papia di esei. Ami si ta kere ku despues di kasi 60 aña e organisashon ki nan ta deserve a seat at the table. Nan ta hopi biaha e gobierno pasá nan nan ta tin comitésnan, dos tres comité en nan nan no ta incluí San Nicolas Business Association. Nan ta yama nos pa weta e master plan. Anto ora bo weta e master plan bo no bo no por toche. Desishon a kai kaba, bin wak. Desishon ta kai boso bin Ja, wak. ja. Niet Ja, goed, bo ta niet weta goed. Niun hende no a tene kuenta, Ja. niun hende no a tene kuenta ku e detayesnan ora nan tabata hasiendo Rogers Beach. Ku ta un problema awo, pasobra ta pa via di e tipo di plataforma, pasobra bo no konosé beach. Si bo no konosé beach, si niun hende konosé e beach, kon bo ta duna opinion? Rogers Beach no ta por nada ku e pier ta ta sali di e tera, Anto bai straight pe plataforma inana. Inana bo ta tin buffers kaminda e, e, e awa ta, ta dal den djento desvia. Awoki si bo ta para riba e, e, kon bisa, e, e staircase, bo ta weita na man drechi, no tin, no tin beach mas. Bo ta straight bai pa un, un kueba. Inana, bo ta kobando mesos ku Natural Bridge, ta cubando bou di e, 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 e Por yena cu Santo Blanco bek no? E por, pero bo sa tin tin cu tin e voluntad, tin cu tin Ja. un voluntad y trece hende cu e capacidad cu nos por redirigi, redirigi e, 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 e flujo. Ja. Nos tin pregunta di comunidad cu ta drenta. Aldri bon dia, bon programa. Puntra San Nicolas Business coleu nan ta pa elimina e Santana di bestia. E Santana ei no ta cuadra mas pa e temponan aki. Bon, bo papia di dje awor, pero en Sí, pero cortico. den cortico wak, e, e nos a bai tres biaha cu Telearuba einanan. No, um, dos dia pasá nos a caba di entrevista riba dje. Anto nos ta yegando e punto, anto e punto serio cu, cu, wak, einanan no solamente bo ta weta cu manera ñoe nan ta instrui e temponan e compa dera, gewoon yega te, um, dera. Hopi bo ta weta e shirishiri y e animalnan ta saliendo gewoon riba beach. Ya? Anto enanan tambe tin hopi succulents. Bo ma e vetplanten enanan. Ja. Ku, ku, ku turista ta paga mas hopi plaka pa nan na Merka. Ame iguana den tiendanan. Nos tin ku buska un manera di, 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 di reskatá nan pa nos por yega na e bestianan, pa nos por saka nan. Pero mi no ta, mi no ta komprendé dikon. Anto mi ta papiando, ora mi usa e palabra gobierno, e ta pasado, presente i futuro. Mi ta spera ku gobierno por tuma e desishon tambe ku pone bòrchinan ku ta bisa no mas, bo no mag di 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 dera bo maskota Absolutamente, einan. p'esei p'esei mester tin un conciërge na porta. Ami ta kere San Nicolas mester haya su gate bek pa e área ei, bèrdat. Pero Me, e bo mester por kontrolá, supervisá pa desaroyo no sigui bai pa loko asina i i awe ke ta bai keme hende ta gewoon bai ku outo yega ba koba un buraku den un kachó ke ta bai awe. Ke ta bai. Pero bo sa pa mi I un den control unda? Mi, mi nos ke Basta nan tir'é pariba di e beach. Sí, nos ke pueblo comprende e gate no ta pa stroba niun hende pa drenta. Pero ora djesonor bati, bo ta yega Tierra del Sol, nan ta puntra bo, Shon, unda bo ta bai? Ken bo ta bai bishita? Pasobra einanan, si bo no ta kedando den Secrets, pa, pa nos ta claro, pasobra Secrets abri, si bo no ta bayendo e, e casino di Secrets, Uh, kiko mas bo ta hasi einanan? Pasobra ketu bai e ta un hotspot, e ta un hotspot pa e naufragonan ku ta subiendo nos tera, no? Ketu bai e área ei, Ja, nan ta ta subi, e ta hopi, e ta hopi bon pa uh, uh, nos sigui haña. Pa seguridat i pa bo mira ken ta sali, ken ta drenta. We, we, eh, nos Errol, tin ku Errol, considera. nos ta kubo riba esaki. Mi ta kere nos lo support como media bisa boso mester haya e, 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 E rason di boso argumento wordo presenta. Ban pa e siguiente um, puntonan. Way to go Aldrich, bon programa. Laga nos kopia e bon pa bou i siña, ok, bon pa bou i siña di e fayonan ku ta limita e turismo pa bou. Amen, hopi bon. Mi mes ku ta un tour guide sigur ta eens ku e perfect imperfectionsnan manera nos burakunan. Fact Ta cu no ta tres bushi, pero ta cuatro bushi. Bo sa, un otro Ja, ja. cos, un otro cos, mi quiero, mi quiero touch, eh, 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 mi quiero touch un rato caya y, re, y, y re- terreno di refineria, por menos cera, pero un, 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 un feit cu ta, cu ta, cu ta hopi importante, wak. Um, mi ta tin placer di a visita uh, uh, cuatro propiedad di Secrets na Santo Domingo. Ya, maestruoso, hopi great organisa, great service. Pero e diferencia entre Santo Domingo cu nos, door bo yega Santo Domingo, bo ta den un compound. Ya, bo no tin niun freedom. Bo ta sali afo, bo cana bin un rato, nan ta bisa bo, sabes ke, uh, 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 puedes tomar un taxi. Bo sa? Nou, di unda bo ta papiando? Punta Cana? Punta Cana. Ok. Ja, pa bo yega stad, por ehempel, ta 2 or y mei. Ke men, o sea, esey kisas no al caso, pero lo cual mi kier men kinanan, pa bo bai un tour na Santo Domingo, ku tin hopi mas tereno ku Aruba, si bo ke hasi un ATV tour, un UTV tour of cualquier tour, bo tin un compound pa bo drenta y den nan hasie, un track ku nan traha, nan a recrea mata ku tur sorti awa ku lodo pa bo. Anto ami ta weita. Aki nan ta pa loko. Ami ta weita kon nan ta sali, no kon nan ta riba e santo blanco, riba e Den tráfiko, boca meinta, grandi, tu merdia. caminda, nan ta trei otro. No tin niun organisacion den dje. Anto ken ta gana di dje? Ken ta gana di dje? Pregunta ku mi ta laga colga na. Mi ba, mi tawata tin oportunidad di tawata na Punta Cana pa un rato, ma nan a hiba mi pa mi conoce algun aña pasa. Tremendo, organisa, un tin un shushi riba caminda, tur mata ta, bo ta mira naturalesa organisa, e ta mustra natural, pero bo ta wak e ta cuida, la mi bi usa e palabra, e ta bon cuida pa bo aprecia. E berdad, nan no tin ATV ni UTV ta core pa loco y manera ta wordo maltrata e naturalesa. Nos tin siguiente pregunta. Bon dia, Cruz. 2 aña pasa nos a wordo priminti cu lo bin un resolucion tocante problematica di UTV ATV. Unda e rapport di e comision ey a keda, den cual lachi el a wordo scondi? Ja, San Nicolas Business no sabe si mi ta kere, pero Well, op een gegeven moment, Você, ami ta- você participa di un reunion asina, no? Well, no, nunca. Pero ami tin confiansa. Ami tin Mi sa confiansa. si di comision e berdad. O sea, e forum cu nos tin na San Nicolas, y bo ta weten tur e debate, pero e forum cu nos tin na San Nicolas, cu nos no por complete, manera nos ta kier. Spera algun dia cu nos por yega cu Tele Aruba un consensus pa esaki. Pero op een gegeven moment, e ta hopi importante, anos tin un expectativa mas grandi, anos ta kere cu gobierno, e gobierno actual, ja, manera nan a papia den forum, ja, tur hende tin San Nicolas na pecho. Tur hende ke drecha San Nicolas. Pero prome, mane mi ta weta ayera cu un minister, nan ta bezig ta haciendo Playa Limpi y mi ta aprecia esey. Pero bin San Nicolas, shonan, nos mester di concentra riba un twee steden verordening. Bin na San Nicolas, bin hasi einan limpi. Tambe mi kier menciona, nos tin un super bon relacion cu Fundacion Savaneta, trahando hunto, ja, den harmonia, y nos ta sosteniendo nan. Nan tin mester di fondo y nos ta buscando manera di yuda nan. Pasobra nan tin un par di bon plan. Nan ke declara Savaneta e Fisherman's Port di Aruba. Pa nan tin tur e seafood restaurant cu esey nan. Tremendo idea. E gainan ke pone e shrimp fisheries. E gainan ke drecha tur e postnan di awa. Tin cuatro post cu nan ke drecha y nan ke drenta den agricultura. Mi ta steun Norman. Riba Ok, esaki. bon idea. Ah, awor tambe mi pregunta, cu ainda mi a chance hasi pa sobre todo pregunta di puntra aki. Con San Nicolas Business tambe modera of para e desa, laat me bisa maneha, yuda maneha e situacion cu no ta satura cu mas hotel den cercania di beach satura e capacidad di carga di area? Nos semper a bisa cu bo sa, bo tin un limite di cantidad di kamer cu bo por bin cu na San Nicolas, si no, e ta bay ta un mess. ROPV tin ROPV tin, pero fiha. Cuanto? Secrets y cuanto mas? E no, e ta te e ultimo di ROPB ta ongeveer 1400 pico kamer, ja? Pero ora bo weta en realidad, tin cuatro pida tereno pariba di Secrets cu por desaroya un hotel. Pero no un all-inclusive ni un condo hotel. Esey mester bira of un nice style of bungalows of un boutique hotel. Pasobra ta enanan bo ta weta hende taya bo taya cuando bisa placa ta bibi den schat echt den schatkist di gobierno. Sí, pero e beach ni no por carga mas. Awor cu mes e ta yen cu local Secrets no habri ainda. Bo ta conta mi mas hotel pariba Secrets. Pero na, ningun hende no ta poniendo pia di extender Turtle Wall. Nos tin cu cuminsa haci limpia. Ami ta bisa mi mes, no? Wow, Secrets a tuma e riesgo di bin, anto mi ta bisa Secrets tambe. Hey, mi ta aprecia nan. Pero nan tin seis pool, met river, lazy rivers, nan tin pool, tur soort di pool espectacular cu bo pensa. Y anos semper ta pensa, nos ke drecha e beach nan, pa un rubiano, pa nos hende nan. Mi tin cu mira correctamente, pa nos e rubiano nobo por disfruta di dje. Si bo bay beach, mi por conta nos hende nan, Di di nos lokalnan ku ta na beach tur weekend. Mi por konta nan riba un man. No, no, nos, nos tin ku kuminsá anto un ta, un ta par nada Dios a duna A mi nos e si ta beachnan topa aki. ku nan na Eagle Beach ora mi bai i hopi ta papia ku mi. Nan ta bisa mi, Aldrich, mira kon nos ta pretá akinan. Antes ta, bo ta comprende ki mi ke men, no? Ku, ku, Sí. ku e palapanan kada bes ta bira mas hopi, e parasol. Bai Eagle Beach E awe. restaurantnan riba beach. Bai, bai, korekto, bai Eagle Beach awe, Baby Beach me tin un restaurant ku ta, ku ta einan Sí. i, i ta, i ta, i ta enorme, grandi i ku a okupá hopi parti di e beach. Eagle Beach awor aki e kantidat di parasolnan i e kantidat di watersport i gazebonan ta sigui oumentá i ainda falta 400 mi ta spera ku na si nan hasi un social impact study awe e hotel no tin rason pa bin ni esun otronan ke Absolutamente. Ke men pasobra ta afektá bo kalidat di bida i di e bishitantenan den e área ke men dado momento ki ora bo ta bai bisa stop. I esaki kisas ta algo ku na Aruba nos no a siña bon ainda. Ki ora pa bisa no na algo pa bo preserva e kalidat di bo bida i di bo bishitantenan i e eksperiencia. Ora bo pone ordo na bo pais, right? Anto otro hende respeta bo ta bira hopi bia mas atraktivo. Ya, ku ta bisa, bo sa kiko? Saki ta e turista ku nos ta bai tras di dje. Ami tin, ami tin konfiansa ku ata lo sa di hasi esaki. Pero ami lo ke weita e momentonan bin bek di dialogo prome ku nos hasi desishon. Yeah. Por ehempel, mi ta weita dikon nos no ta move e watersport einan peligroso riba nos beach. Move nan na klip einan dilanti di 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 Talk of the Town te na kas di gobernador kaminda tin West Deck. Bo tin un lama einan tremendo ku bo por hasi esei. A bera. Refineria. Bosonan ta kere ku riba boso agenda ainda tin chèns pa e zona di refineria su terenonan tin algo industrial ora boso reuní ku gobièrnu e próksimo simana? E ta number one important. Awor e ta importante pa e pueblo sa ku nos tin mineralnan den nos subsuelo. No laga niun hende gaña nos. Nos tin mineralnan. Nos tin kiko? Mineralnan na gas i petroleo. Anto ami semper ta bisa, anto mi difunto tal semper ta bisa, we are too close to Venezuela not to have. Si nos un corre un tubo pa koi di nan tambe. Pero Ma nos, tende ti. ku un e rapport di Armstrong ku a hasi su investigashon Sí. ta bisa ku Aruba tin gas i petroleo. Pero Correcto. tende ofisialmente eh, mi no, eh, nos no a tende Anto- gobierno anunsia. Anto, sei ta pone ami na pensa di, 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 di awoki ku nos ta moviendo over na, na e preshon ku nos ta hañando fe Hulanda. No lubida al Aldrich. Den Covid, basicamente Aruba worde handcuffed. Ja, nan a bin cu medida precies den e Covid. Ja, anto si ta un compliment ami lo duna na e gobierno ja, ta e manera cu nan a maneha um, um, Covid. Pero awoki ta toca e gobierno ki e decisionnan di mas importante. Bo ta hisa benta firma e Rijkswet einanan. Bo ta hisa benta bai bai di akuerdo ku e e e landspakketten. Ami ta haña ta yega un momento ki dia nos nos ta bai tene man den morto so ora ora bo ta bo ta dispuesto di un hende ta muriendo of ku nan a muri of bo ta kuminsá tene man anto kuminsá trese e kambionan. Mi ta haña nos tin ku traha un nationale front. We need a national front pa face Hulanda ta bisa nan guys bo sa kiko? Bo no ta bo ingesa benta bilanto interes zomaar zormaar riba nos. Ban weta, bo ta weta ku primer uh, Bo ke men ku boso ke men ku Hulanda a bira lante interes riba Aruba hisa pone Sí. i, i, i no duna espacio pa No ta duna no, nos espacio, no ta presionando nos. Anto op gegeven moment nos tin ku nos tin ku hasi un pushback. Anto bo sa lokual uh, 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 primer Eman a bisa di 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 konvertié den ontwikkelingshulp. E, e no ta algo, e no ta algo descabellá y loco. E ta berdad, pero e ta manera ku bo ta bai hasié. Ja. Anto e manera pa hasié, ami ta haña uh, um, dos kabes ta mihó ku un. Otro pregunta, Bon dia Aldrich, ku aprecio pa e dedicacion di e meneer aki na San Nicolas Business Association, lo siguiente, Aruba tin shete distrito y tur merece atencion. San Nicolas tabata tin e negoshi mas poderoso ku ta Lago, Coastal, Valero. Kiko a pasa ku San Nicolas ta ku e hendenan mes di San Nicolas ta bai supermerkado pabou di brug i ta traha of kumpra kas pabou di brug. Playa mester atenshon i Noord tin su lucha. Hopi protesta a bin di windsurfersnan kontra Ritz. Pues ban wak Aruba komo un pais i no victimize San Nicolas. New York, Amsterdam, Paris i Aruba tin Oranjestad ku mester tur atenshon, no papia mes di Eagle Beach. Éxito, danki. Wak, pa mi por, pa mi por elabora riba esaki un poco, e tereno di refineria ta joya di Aruba. Nos tin, si no, un di e portnan, si no e port di mas miho den Caribe. Nos tin multiple industrianan cu nos por pone einanan. E ta, nos a disecte cu un profesional di refineria, profesionalnan local. Caminda nan ta mustra exactamente kico tin cu wordo haci pa nos por no solamente haya e jachthaven of e dry dock, pero caminda barconan tin lugar pa, pa, pa varios barco uh, di, di, di turismo cu por para. Si Aruba tin gas manera cu eh, Armstrong y otronan ta bisa, einan por bin un instalacion di eh, ban pone tankinan di gas. No, nos tin un experto, mi ke yama su nomber, Mi tin, nos tin un experto trahando con, hunto cu nos, su nomber ta Philip de Souza. E guy que tin 50 plus aña di experiencia den refineria. E guy que mustra mi, el habri un mapa mustra mi di e plannan cu, cu tur e ultimo refinerianan tawata tin. E hydrogen no ta algo cu a cuminsa ayera, nan a haci koki pa 35 aña. E LNG no ta algo di ayera. Tur e konan ki bo tin cu weten structura con e ta poni einanan. Si, si, si por scucha e profesionalnan, e tempo di refineria no a bai niun caminda. Pasobra locual un refineria ta trece pa bo, especialmente den un, den un jacket nobo, cu ta hopi mas eficiente, mas chikito, uh, bo ta bai haya, um, um, Aruba lo haya bek plak, placa bruto. Otro conseho. Ah, bo tarado si Aruba tin gas y nan bin un instalacion di gas. That's it. Waki Canada ta bai hasi wo. Trump a kòrta kòrta sera porta pa Canada, Canada awor ta bai bende China gas i Europa enorme kantidatnan di gas ke men pa Canada esaki ta bai ta nan a wak nan mes i a disidí wow no awor ki si bon ke kumpra nos ta bende otro destinashonnan dus Aruba tin chèns ku si e tin gas nos por bira signifikante na San Nicolas. Pasobra e e e kon ta bisa e e kon ta bisa e e E refineria ta igual. Nos ta di acuerdo. Exporta gas. Y e profesional tambe ta di acuerdo cu nos tin cu deshaci di por lo menos um, um, 70, 75% di e refineria. Anto na e no ta junk, e no ta scrap. Nos por exporte, um, nos por bende y haña placa. E, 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 e tipo di, di refineria nobo cu, cu lo bin, nan ta asina hopi mas eficiente. Y nos por keda maneha Kiko 50 mil barí anto e hecho ta ku ma kabe di siña ku for di for di e gas for di e gas mes right nos por hasi nos por hasi e produktonan ku nos mester e HFO e e kerosine e e gasolin ta for e propio gas ei bo por sake tambe no nesesariamente di e petroleo. Awendia. Awendia. Ke men... Wara, wara, Errol. Repite? Ba, baganame, baganame nan. For di gas, bo por saca gasolin y otro gas, fuel? Gasolin y otro fuels nan, uh, kerosene. Según señor de Souza y su sí, expertise. Sí, sí. Anto mi ta sigur ku hende nan ku ta skucha mi ku ta den mundo refineria tambe sa esaki. Yeah. Lo cual e único kos mi ta bisa ku uh, uh, please uh, nos tin desaroya pa, pa turismo, tin lugar pa riba pa turismo, pero no, no laga nos keda educa bartender ku waiter so, bo mester di bo ingenieronan, etcétera. Yeah. Y un otro kos ku nos tin ta nos hotel vakschool ku nos ta pidiendo atrobe. Último pregunta, último eh, eh, chance ahorita pa nos cera tambe. Aldrich, danki pa espacio. Puntra señor De Freitas di SNBA kiko nan a bisa e formadornan di e plannan pa San Nicolas. Awor nan bolbe bai papia ku gobièrnu riba e mesun asuntunan? Wak, ora nos ta sinta ku e formadornan, nos ta kontent, nos tin ku bisa, nos ta duna e proménan ku ta weta ku nan a duna San Nicolas su atenshon. Nos a entregá nan un draft. E promé impreshon di e promé minister tabata, Ey, bosonan ta ègt ta kere ku ainda despues di tantu aña ku ku e ku ku e refineria ta un nòmber? Anto mi tata sinta einan ku señor De Souza, anto den den djes minuut el a, mi ta sigur ku el a laga e primer minister pensa otro. Mi ta bisa ku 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 un ku un mente habrí, ku diálogo, nos no por sera ningun option. All options have to be on the table. Si Aruba tin gas, lo ta un eror di stroba San Nicolas proteha e zona industrial pa esei esei ta un fact. Ke men el a esaki el a bisa gobierno. Si Aruba tin gas, San Nicolas su área industrial mester wòrdu con, eh, konservá. Sí, absolutamente. La, un, un papiando de terreno, mi quiero mencionar dat un época ku minister Wever, Geoffrey Wever, dat uh, reservando 100 mil meter, pa lo cual e terreno de refineria. Ey, por haña 300 mil meter, pero den otro, den un otro formato. Nos a identifiké kaba. Ke men bo bo tin bo tin kamindanan ku hopi kos ku por koeksistí. Tereno ta grandi, no? E tereno ta grandi i i pariba di e tereno ta grandi. Ey, nos tin tereno e ribanan pa pone si nos tin ku ekstendé e e wind turbines, si nos tin ku pone solar solar panels, nos tin tereno e ribanan p'e ku ta kumpli ku e 800 meter ku ku ta ser bisá. Pero idea ta ku ku no no bin no bin Konstantemente bin bisa nos ki pa hasi. Skucha nos tambe. Ja. Ondra, ondra, nos ta bai tin manera nos entreg'é, mi ta spera ku nan don lo risibí nos djaluna pa nos por entregá e dokumento i ku nos lo tene pronto ku nos lo tin un ministerat kaminda nos por tin e diferente presentashonnan di e profeshonalnan. Pero promé djabièrnè awo boso tin boso reunion, ke nos ke desea boso hopi éksito Errol i nos ta sera e programa ku bo último palabranan. Ey, atrobe Aldrich, bo sa, Invitashon. no tin un momento ku mi no ta yama bo, anto bo ta habri bo portanan pa yuda, anto bo e kurason ku bo tin pa pariba konstant. Uh, um, mi ta bisa ku dia 2 di mei, djabièrnè awo, nuebe or pa diesenor, ta importante pa tur miembro bin. Pero no solamente miembro, tur esunnan ku ta interesá pa abri negoshi, e ta un bon momento pa bo bin wak, skende, skucha, pero tambe duna bo opinion i i trese kambio den e manera pasa bo pen kòrá den dje. Anto nos ta duna dos oportunidat pa hasi esaki, pero nos kier, ami kier laga den den nos pensamentonan uno, laga nos stòp di bringa otro. Whether e ta e escenario di politico, whether e ta gremio, whatever. Raise the Arubian flag. Nos tin cu, no, bo sa, nos tin cu, nos tin cu gara e bandera, nos tin cu gara otro, anto stop di papia, you know, stop talking at me, talk to me. Pasobra tin suficiente capacidad den nos pueblo pa, pa mantene e baranca aki. No tin cama pa tanto gente. Right? Na Aruba, nos ta, un otro cos mi ta laga riba mesa, nos ta importando pobreza na e isla aki. Y e no ta bay yuda nos na nada on the long run. Ja. Te aki nos entrevista di dia, Errol. Hopi éxito djebierno. Ah, algo mas? One more, one more. One more. Aldrich, bo ta corda cu e añanan 80, 82, 3, 4, ora nan tabata construyendo La Cabana? Ja. Bo ta corda e hendenan cu nan a trece pa traha enanan? Nan tata filipino. Ora bo weta den e proceso di e hendenan cu ta match cu nos pueblo, cu ta cu ta easy going, soft, servicial, e pueblo filipino cu te ainda na Aruba bo ta weta nan den e hotelnan ta traha. Bo sa, nos tin cu mester por scoge esaki pa nos isla. E hendenan cu ta bisa cu nos no tin local, pensa trobe. Nos tin cu cuminsa respeta y paga e locual locual e merece, pero e localnan tambe bay bek scol, educa bo mes, busca un curso, pasobra mundo no ta keda warda bo. Ja. Nos tin cu maneha nos desaroyo. Danki Errol de Freitas, presidente di San Nicolas Business Association, hunto cu nos awe den entrevista di dia.